An aviel hervez an mazeo. Echu ganta ar prezegen nouze, ez eas Jesus kuit eus Galilea, hag e teuas war c'harzou Judea en tual dar Jordan. Ur mardea da dud a iaz war e lerc'h, hag enno e pareaz o zut klañ. Neuze farizianet a zeuas degaout, evit klask a enep dean, hag e c'houlenn nutan, a gaotre en neus ur gwaz da gas kuit e roek evit neus forz peseud abek. Eo a vad a respontas. A noc'h eus kelennet en neus klouer an den, a dal ar pen kenta, gred an neo pod ar plach, hag en neus lavard deo, en abek da se eti lezo ar gwaz e dad hag e vamm, hag en em stago ouz e roek, hag e vezin o daou ur c'horf epken, evel se nedin mui daou, met ur c'horf epken. Dresse ar pez a zo bet unanet gant doue a rabat an den en terri. Perak eta, eme dea, en neus Moizez kemen net rei ur skrit tor dimezi a kas kuit ar roek. A respond ar reas dea, en abek da gris der o kalonou en neus Moizez roed aotre deoc'h da gas kuit o kroagez. Met er pen kenta nedo ket evelse. Neuze lavarout darn deoc'h, an neb a gas kuit e roek, nemet riboder ez vefe, hag a zimez gant un all ara a voultriez. Ez iskibien a lavaras dea, mar dema evelse stad ar gwaz e kenver e roek eo gwelloc'h chom eb dimezi. An holl, eme ar deo, ne gomprenon ket ar gomse, met epken ar re a zo bet roet deo er c'hinten. Rak bez ez eus un nuket hag a zo bet ganet evelse gant o mam. Bez ez eus ive un nuket hag a zo deuet den bea drez orn an dut. A bez ez eus re oual hag a zo en em c'hred un nuket en abek dar oan tellez an naou, an neb a c'hell kompren, ra gomprendon. Neuze e oe kinniget den bug a ligou evit ma lak fe e zaouar warno a ma pet fe evito. An diskibien avad a argas se dichek an neo ma lavaras Jesus, lezit al vug a ligou an a virit ket outo da zon da vedon, rak darve a zo envel outo e c'heo roulant tellez an naou, a goude be a astenet e zaouar warno e se as kuit a c'hano. A setu ma tostaz de gaout un den al lavaras, mestr, peseurt mad ad lean da ober evit kaout ar vuep ur badus. Respond ar reas dean, pera a gerez goulenn ouzin diwar ben ar mat. Unan epken a zo an inimat. Mar fel dit mon e barz ar vue, mir ar gourchemenno. Perde, emea. Jesus a respontas, na laziket, na vezit ket a voultrer, na leriket, na zougiket falz testeni, da dad, da vamm, a enori, a give da nesa a gari eveldou da unan. Ar pod yaouank a respontas dean, kemense an meus miret, petra avank din c'hoaz. Jesus a respontas dean, mar fel dit be a peur vat, ke, gwerz kemen a zo dit, a rosse d'ar beordion, hag a spo un tenz or naou, a goude se, deus hag heul a c'hanon. Met ar pot yaouank gove a klevet ar gomse a yas kuit glac'hardet, rak madou braz en dewa. Jesus neuze a lavaras des iskibin, e gwirione me a lavar deoc'h, diez braz e vezo d'un den pintvidik mon e barzour an tellez an naou. El lavar daron deoc'h a dare, eisoc'h eo d'ur c'hanval tremen dre doul un nadoz eget d'un den pintvidik mon e barzour an tellez an naou. O klevout ar c'homzouse, an diskibien sabatuedol al lavardi, piou eta a c'hell be a salvet. Jesus o veat pare de sel warno a respontas, evit an dud eo kemense dreiz do galout, met evit doue emañ peptra en ne c'halout. Neuze perd, ouz tagad a gomz, al lavaras dean, setu mon eus ni dilezet peptra evit da eulia, petra ta a vo dim da lot. Jesus a respontas, e gwirione me al lavar deoc'h, da goulz an eil c'hinivellez, pa voazezet mavan den var gador e c'hloard, e ve fot c'huive hag a zo deuet an meul a zezet var daouzek tron oren var daouzek meuriad Israel. A nep piou bennak en devo dilezet tiez, pe vreudeur, pe c'hoarezet, pe dad, pe vamm, pe vugale, pe barkeier, en abek da mano a resevo kemen dal. Hag en devo ar vue peur badus da lod herez,
a kalzeus ar de genta a vo ar de ziwea, a kalzeus ar de ziwea a vo da genta. Ragenvel eo roantelez an naou ouz ur pentiegez a zeaz ermez kerken a tarz an dei da chopra laborerien evit e winek. Grit marchat gant al laborerien evit un diner drezevez e kasaz an neo de winek. O vea eid ermez war dro nauer diouz ar beure e welas er rioual a oa eno varat blazen di labour. A deo e lavaras it ruivet am gwinek, hag ar pez a vo just ar oin deoc'h. Hag ez ejon. Adare ez eaz ermez war dro kriste a terreur goudet kriste. Hag an never ep tra arias. Eid ermez c'hoaz war dro pemeur dabarde e kavaz reoual a oa eno di labour hag e lavaras deo pera hag e chomidaz e a red an dei hep ober netra. Respond a region dean o vea neus bet den or c'hober marchat ganeon. It, emea, c'huivet am gwinek. Deuet ar sernonz e lavaras mestr ar winek de vearour garf an devezourien ar o deo o fe, o vant eus ar ziwea d'ar de genta. Tud an ur diwea o ton eta ar resevas peb a ziner. O ton d'ozro, ar de genta a sonje er esefen muioc'h. Met roet e voet deo ive peb a ziner. Ogen o kemer an ea e c'hroz mollen eneb an tad tiegez en ur lavarout ar de man, ar de ziwea, nod eus labouret nemet un eurvez, hag e lakez an eo evel domni on eus douget sam an dei hag an tonder. Eon avad o respond da unan an eo al lavaras, ma mignon, ne ran gao e bedouzit. Hag en az poaket gred marchat ganin evit un diner? Kemer ar pez a zo dit a kevarouk. Me fel din reid an ini diwea ma kemen a dite. Daoust ta ne meus ket gwir d'ober ar pez a garan eus ma feadara? Pe c'hoaz, a gen e rang da lagat be a avuz o vea mazon mat? Evel se ar de ziwea a vezo ar de genta, hag ar de genta a vo ar de ziwea. Neuze Jesus pa oa o vont da sevel da Jerusalem hag emer az an daouzeg en o fart o unan hag al lavaras deo en ur gerzout gant an nen. Setum a savam da Jerusalem, a mab an den a vo laket e tredawar nan ar veleion hag ar skribet. Droug varn a rein an nean d'ar marou, hag e lakin an nean e tredawar d'ar baganet evit be a gwapet, skorjezet a staget ouz ar groaz, met an trededei et tiuno a douez ar de varn. Neuze e tostaz outan mam mibien zebedea hag e mibien a stoui ar deaz dirazan evit goulenn dra bennak. Lavarou da deaz Jesus dei, petra fel dit. Kemen, emei, ma vo ma daou vab din me a zezet unan en tu dehodit hag e gile en tu klei e srouantellez. A respond a reaz Jesus, nouz or ket petra a c'houlenit, a gwestor c'huid a eva ar c'haliriad ez an med a eva? Ya, gweston me meo. A respond a reaz deo, ma c'haliriad en neva ar e fot. Ogen be a zezet a zeo pe a gleidin me, neket din den rei, met kemense a zo evit ar de men eus ma zad en aouzet evito. O klevout an drase an degal a savas droug enno ouz an daovreur. Met Jesus o galvas hag al lavaras deo, penou braz ar poblou en gouzout a ra o mistri war o zut, hag an uhelidi a bouez gant o galout war ar real. Gant ar c'havat ne vo ket kon evelse. Met an neb a venno be a braz en o touez, ad leo be a serviger ar real, hag an neb a venno be ar c'henta ad leo be a sklavour ar real. Evel se mab an den neket deuet evit be a servijet, met evit serviji ar reivu e evit daspren evit an dut. Hag evel medon o vont ermez eus Jericho et teuas de heul ur bopl stang a dut. A setu daouzen dal a zezet war dibl an den, pa glevjon lavarou dedot Jesus o tremen en em lakas da youchal. O trou, aspet true ouzi mab David. An dud a groze outo evit ober deo tevel, met krenfoc'h a ze e youchen. O trou, aspet true ouzi mab David. Chomet a zao, Jesus o galvas hag al lavaras deo, petra a fel deoc'h e rafen evidoc'h. O trou emeo, ma tigor on da o lagat. Fromet gant an drue,
Jesus a stokaz ou zo daoulagat, a rakta le weljon, hag ezejon de heul. A pa voe ne rutost da Jérusalem a de gwezet e bet fage war dromene an olivet, neuze e kasas Jesus da eus iskibien en ul lavart deo, it dar geriaden a zo dirazor, a diustu e kafot un azenez stag hag un azenik genti. Di stagid an ei hag o degasit din. Marbe lavart deoc'h un drabenag, respontit, an aotrou en deus ezon an eo, a diustu gode ar ento an eo deoc'h. Kemen ma a zegouez a zevit ma te fedawir komz ar profet, lavarit da version setu ma te da vedou daroue, di lorch, a zezet var nazenez a var nazenik, ma avon inni a zougalieo. Mon a reazeta an diskibien a gove a gred evel men devoa Jesus kemenet deo et tegaz jon ganto an azenez hag an azen bien. Kempen a region o mantelou arno hag o region dea a zeza. Ur mardia da du da ledaz o mantelou war an nen, darna la droc'hez kourou diouz ar gwe, hag o strewe war an nen. Hag an engro estutse en ero kavar e lech a youche o zana da vab David, ravou benniget an inia a zeu en anno an otrou, o zana e war an naou. Hag evel maz an tre Jérusalem e krogas birvil gant ar gerse a bez, hag e lavare an dut piou e ennes. Hag an engro ez a responte, ar profet ez eo, Jesus eus Nazare de Galilea. Jesus a antreaz en temp, a kas a reaz ermeiz a reol a oa ouersa hag o prena en temp. Eil penna ar reaz stoliou an eskemerien ar c'han, a kadorioù ar varchadourien goulmet. Hag e lavaraz deo, skrive deo, ma zi avon an oet ti abeden, c'hui avad ar agantan tout leiron. Tu dal a tut kam a zeuaz davet a en temp, hag e parveaz an eo. Met an arf veleion hag ar skribet, ove a gwelet ar beuzudou en devoa gred hag ar vugale o youchal en temp en ul lavardout o zana da vab David, a savas droug en no hag al lavaraz dean, a klevout a rez petra al lavar ar rese? Ya, respontas Jesus, a biskoaz noc'h eus lennet, eus genou ar vugal ligou hag ar magadennet ar eus aozet evidout da unan ur veleudi? Hag ove a lezet an eo en no, ez eaz ermeiz eus ker da gaout Betania e lec'h ma tremenaz an noz. An tronnoz vintin evel ma tistro e ker en devoa naon. Hag o welou da roue en figez e kichen an en e tostaz outi, met ne gavaz en ni nemet delioù hag e lavaraz dei, na zeuet frouez ebet ken diouzit, piken, hag en ur pred ber eti sec'haz a roue en figez. O welou d'an drase e lavaraz an diskibien souez edol, penaos eo doet ar roue en figez da zecha e velse en ur pred ber. Respond a reaz Jesus deo, egurionem e lavar deoc'h, mar o pe fe fei hep chom e dwetans, e rafech neket epken ar pez a zo c'hoarvezet ar roue en figez ma, met zoken ma lavar fech d'ar mene ma, sav a leze hag en em dor er mourd, e ve fe gret. Kemen tra c'houlen fod er beden en ur gredi, o po. Antren a reaz en temp, hag e pad ma kelenne e tostaz outan an ar veleien hag en a ourien ar bobl al lavaraz dea. Tere besser galout e rez an traouse. A piou en eus roe dit ar galout se. Respond a reaz Jesus deo. Ur goulen ar inouzoc'h me ive, a mar despontit e lavarin deoc'h tere besser galout e ran an traouse. Ba dezian yann, eus pelec'h e teue. Eus an naou, pe eus an dut. Met en em sonj a laren en no unan, ma responton eus an naou e lavar diom, perak eta noc'h eus kredet en nan. A ma responton eus an dut, on eus da ziwal diouz ar bobl, rag an nol hag emerian evit ur profet. Neuze responjon da Jesus, nouz om ket. Na me, eme Jesus, ne lavarn ket deoc'h ken nebet al dre besol galou de ran an traouse. Met petra sonjit eus kemen ma. Un den en devoa daouvap. Man a reaz da gaout an inikenta da lavardou dean, ma map, kei erie da lavardou dem gwineg. Hag emañ da respond, ne din ket. Met goude se savet keuz en na, ez eaz. Man a reaz deus da gaout e gile, hag e reaz dean un nevelep gourchemen. Hemma a respondas, man a ran atrou, nemet ne deaz ket.
Peini an eo daou en eus gret dioul e dat. Ar c'hentañ emmeo dean. Neuze Jesus da ziskreerdia deo, e gwirionne mel lavar deoc'h ar publikanet hag ar plachet a vu e fall a antre en orog e gruan tellez doue. Rak deuet eo yann do kaout dre un nen a reizdet a noc'h ket kredet ennañ. Met ar publikanet hag ar gisti o deus kredet ennañ. A c'hui goude gwelout kemense noc'h ket bet er fin na morchet na keuz evit kredi ennañ. Chilaouet ur barabonenal. Bez eo un den a oa pentiegez hag a blantaz ur gwineg, hag elchiaz an eig an ur c'harz, hag leuziaz enni ur waskel hag a savaz enni un tour. A goude be a feurmet an eid a winierien e zeaz kuit d'an estren vro. Pa zeuaz mare ar vendem, e kassaz e servigerien d'ar winierien evit resev ar frouez duty. Ar winierien avad o tapout krog er servigerien a skoaz gant unan, a lazaz un all hag a labezaz un trede a dolioù mein. Adare e kassaz servigerien all niver usoc'h eget ar regenta, hag e voe gred evel deo. En diwech, e kassaz deo e vap en ul lavarout, doujans en devo ouz ma map. Met ar winierien pa weljon ar map a lavaraz en no unan, emma eo ar penher. Deon, lazom an eo, hag evo diom an herz. Hag o ve a kroget ennañ e toljon an ea ermez eus ar winek hag e lazjon an ea. Bremma eta, pa zeuio en dro mestra ar winek, petra a raio d'ar winierien se. Respon ar rejon, lakad a raio ar falagret se da vervel falakr, hag e fermo e winek da winierien all a raio dean en o c'houlz ar frouez an ei. Lavarou da reaz Jesus outo, na biskoaz noc'h eus lennet er skriturioù, ar men bet distolet gant saverien anti, henez a zo eit d'ober penuer ar c'horn, gant an outrou eo bet gret se, tra eslamus an daoulagat. Setu perag e lavar an deoc'h e vezo lammet digannoc'h rouen tellez an naou hag e vorrouet d'or bobla a la dud a raio deit dougen frouez. An neb a gwezo war ar mein-se a vo brevet outan, hag an neb e kouezo ar mein-se warnañ a vo flastret. An archevelleion hag ar farizianet klevet ganto ar balabolennoù-se a intentaz en devoa komzez Jesus diwar o fen, a klask ar reim kregi ennañ, nemet aon o devoar hag ar bobl ar vez ur profet an ea. Jesus o staga en dro da gomz a yaz a dardi deo dre balabolennoù en ul lavarout. Hevel eo rouen tellez en naou ouz ur doue hag ar reaz ur banvez euret evit e vap. Kaz ar reaz servigerien da c'hervel ar re a oa bet pedet d'an euret. Met ar reman e fel ket deo mon. Kaz ar reaz a darre servigerien all en ul lavardoù deo, kemenit d'an dud a zo bet pedet, setu ma meus aozet ma fest, lazet ma e genet hag ar chatal am moa laket da larda, prest eo pep tra, deuit d'an euret. Men ne rejon van ebet, hag ez ejon hemañ de barg e gille de genouers. Real zo ken a dapas krog er vevelien a goude bea o gwalgaset a lazaz an eo. Ar roue a yeaz kon ar ennañ. Hag a reaz vardog e soudardet da laza ar vuntrerien se a da lakad an tan var o c'here. Neuze lavaraz de servigerien prest eo ar banvez euret. Met arde a oa bet pedet ne oan ket de lez e gant ea. Edet a ar c'hoazentoù, hag alvid an euret kemen ini hag a fot, hag ar servigerien se da vont war an entoù, ha da zastum kemen ini hag a vegn, mad a fall, a leun a voe ar sal euret gant tud o stol. An tren a reaz ar roue da wellout tud ar pret, hag yen da versout enno, en den en devoa ket gwisket an diliad euret, ma lavaraz dean, ma mignon, penonzout an tred amañ hep kaout diliad euret. Eno avad a chome di lavar. Neuze ar roue a lavaraz de servigerien, liamit dean e zawar nag edreit, a slapit an ea er mez en den valijin. Enno e vo ar gwelvan hag ar skriniadek den, ar a karz a zo galvet, nebet avad dibabet. Neuze en em denaz ar farizianet den em guzulia evit tapout Jesus en ur gomz bennak. Hag e kaz John de gaout hinyennou eus o diskibien gant ero dezidi da lavar dean, mestre, gous da reomp ez out gwirion hag e kelennez hendoue er wirionne.
heb damant da zenebet, rak ne selles ket ouz ren gant dut. Lavar deom et ta, petra sonj dit. Pe ao tre a zo, pe neus ket da bea an truaj da gezar? Met Jesus, oc'h an avezou do falagriez a respontas deo, perak etem ti da c'hanon tud diwerion. Diskouezit din monez an truaj. Hag erojon dea un dinar. On euzet al lavarout deo, skeudenn piv eo man hag en skrivadur piv. Reou kezar emeo. On euzet a respon, rentit eta da gezar ar pez a zo da gezar a da zoue ar pez a zo da zoue. Hag o klevout a response e voen souezet bras. Hag id a lezel an ea a da von. An evelep devez et teuaz de gaout sadukeidi ar dema al lavar neus da sorchidig ezebet, ober a region outan ar goulenn ma. Mestr, Moïse en deus lavaret, ma varven den bennak divugel et ti mezo e vreur gant an intanvez, evit sevel lignez de vreur. Hogen bez e oan an touez 6 breur, ar henta a zimezaz hag ar varvaz. Hag evel n'en devoa ket a vugale e lezaz e roeg de vreur. An evel eptra a c'hoar vezaz gant an eil, hag an an trede, beteg ar seizbet. Var o lec'h deo hol e varvaz ar roeg ive. Neuze, danat vevadek, da beini eus ar 6 breur e vo gruek. Ar a gol o deus bet an eil. Respond a reas Jesus deo, fa zia ar dit dren an da vizit nag ar skriturioù nag al out doue. Rak danat vevadek ne vo ken dimezi nag oaz nag gruek. Met evel eil eden nao e vo an dut. Evit ar pez a sell ouzat savidigez ar devaro hag eñ an oc'h kellennet ar pez en eus diskleriet douet deoc'h dre ar gomzman. Me o doue Abraham, doue Isaac, doue Jacob. Neket doue reo varo, met doue reo veo. Hag ar bo blouz e glevout a oa sebezet gant e gelen a durez. Ar farizian e dava, klevet ganto en devoa Jesus seret o genout ar sadukeidi, en em vodaz hag evret, hag unan an neo, doktor var al lezen, a c'houllen a zoutan evit e demta. Mestr, peini o brasa gourc'hemen al lezen, en oa zisklerdiez dea. Karout ar di an otrou da zoue gant da hol galon, gant da hol enne, gant da hol speret, setu aze ar brasa hag ar c'henta eus ar gourc'hemen. Gant an eil a zo a veloutan, karout ar di da nesa evel dout da unan, an daou gourc'hemen se emañ al lezen a bez hag ar profedet. Ar farizian edo vea en vodet, e reas Jesus ar goulenn ma outo. Petra sonji deus ar mesias? Da biou eo map. Respond a region dea, da zavit. A Jesus da lavarout, penaos eta David esklerijen ar speret a anno an ea otrou pal lavar, an otrou en eus lavaret d'an otrou? Azez en tu deo din beteg mam mollaket da en e bourien din dan da dreit. Neuze, margra David a otrou an ea, penaos eo map dea. A den ne c'helle a respons ur dea, hag adaleg an deise ne gredas mui den ebet ober goulenn outan. Neuze Jesus o komz ouz ar bo hag ouz e ziskibien, al lavaras, vargador voizez e oa zezet ar skribet hag ar farizianet. Neuze kemen tra a lavardon deoc'h en grit hag en mirit, men narit ket diouz o oberou, hag lavarout da reon a ne reon ket. Liam a reon samou paneur hag e kargon an eo war ziskoaz an dut, met din o unan ne felket deo o loch hag an obiz. O hol oberou a reon evit be a gwellet gant an dut, hag an se e tougon fulakterioù ledannoc'h a do mantelloù pempilioù iroc'h. Kalout a reon ar plasou, kenta ar bandvezioù ar kradorioù kenta ar sinagogennoù, be a saludet war al plasennoù a be a anouet arabi gant an dut. Evit oc'h hui, nenem lakit ket da ve a anouet arabi, rag unan epken a zo mestr deoc'h, a c'hui hol a zo breudeur. An arid o tad eus den ebet war an douar, rag unan epken a zo tad deoc'h, an inia zo en naou. Nenem lakit ket da ve a anouet doktoret ken nebedal. Rag o doktor eo epken ar mesias. Ogen ar brasa en o touez a vezo servijer deoc'h, rak piou benag en em uelaio a vezo izellet, a piou benag en em izelaio a vezo uhellet. Malos deoc'h, skribet a farizianet gaouiat, dre ma serid ouz an dudrou an tellez an naou. Rak hui o c'hunan, nan treit ket,
Hag ar a glas gantren, ne lezit ket an neo davon e barz. Malus deoc'h skribet a farizianet gaouiat, o vea mardet dre ar mour hag an douard evit gonit un disklip neve. A porc'heus en gounezet a rit gantan ur mabi fern, diouvej gwasoc'h egedoc'h. Malus deoc'h en cherdin dal hag a lavar martou unan bennak dre ar santual, se ne gont ket, me martou dre aour ar santual neus eo dalc'het. Tud dibouel a dal, peini o ar brasa, an aour pe ar santual a santella an aour. A c'hoaz e lavarit, martou un den dre an aoter, se ne gont ket. Met martou dre ar prof a zo war an aoter dalc'het eo. Tud dal, peini eo ar brasa, ar prof pe an aoter a santella ar prof a zo warni. A chanta, an neb a dou dre an aoter, a dou dre an aoter, a dre gemen a zo warni. Hag an neb a dou dre ar santual, a dou dre ar santual, a dre an inni a zo chom en na. Hag an neb a dou dre an neu, a dou dre gador veur doue, a dre an inni a zo a zezet warni. Malos deoc'h skribet a farizianet gaouiat, a be an deoc'h eus ar ven, an aned hag ar c'humin, hag a zilez ar pep poezusa eus al lezen, ar justiz, an drugare hag al lealdet. Kemen ma a oad ober heb dilezel kemense, en nerien dal, a sil ur fubuen hag a lonk ur c'hanval. Malos deoc'h skribet a farizianet gaouiat, dre ma purai diavez ar c'hop hag ar plat, pa eo an diabarz leun al leronsi hag al lontegez. Farizian dal, pura da gent a diabarz ar c'hop, evit ma teuio an diavez ivet ave a pur. Malos deoc'h skribet a farizianet gaouiat, dre ma zoc'h envel ouz bezioù gwennet o diavez, ma se blanton ker da welout tra ma veo diabarz leun a eskern dut varo hag a bep seurt brinadur. Evel se c'huive a seblant an dut be a just tra ma veo diabarz leun a vilpouzerez hag a far la griez. Malos deoc'h skribet a farizianet gaouiat, dre ma savit bezioù d'ar brofedet a ma kempenit bezioù meur an dut just en ul lavarout, mar ur bije bevet en amzer an tadou, ne vijem ket eid ganto da skuil gouat ar brofedet. Evel se tougit testenia en eb deoc'h c'hui oc'h unan ez oc'h mibion ar reo deus lazet ar brofedet. Ado tro e peur leunit musul o tadou. Salapantet, gou en neird gouiber, penaos en em werfod a vea kondaonet d'ar gehen. Setu per hag e kassan deoc'h profedet, furion a skribet, laza a kros taga ar defod ar deman, skorjez ar dese no synagogennou, argaz an neo eus an elker deben, evit ma kouez o warnoc'h an nol oad dinam bet skuiliet war an douar, ad alek gouad Abel an den just, betek gouad Zekaria, ma berakia, bet lazet gannoc'h etre ar santual hag an aoter, e gwirion e me lavar deoc'h, kemense holat kouez o war ar rumat tudma. Jérusalem, Jérusalem, te hag al laz ar brofedet, hag al labez ar de a vekaset dit, pet gwech eo bet fellet din dastum da vugale. Evel ma tastum ar vamiard e fon sinet din dan e diouaskel, a ne ket bet fellet deoc'h. Setu ma zeo dija dilezet deoc'h o ti, goulo. Rag en lavarout ar non deoc'h, ne wel fot ken a c'hanon diwar vremañ betek ma lavar fot, a ravo ben niget an inia zo en an o an outro. Jesus e dermez eus an temp, a oa o vont war rog pa dostaz outan ez iskibien da ober de an teur elevez o savadurioù an temp. En oa vad o respond al lavaraz deo, gwelout a rit an ol draouse, e gwirionne me lavar deoc'h, ne vo ket lezet an man mein war vein a gemen na vo ket diskaret. Hag evel ma oa eid da zeza war venez an olivet, e tostaz outan ez iskibien, hag en o fart gantan e c'houlenjon utan. Lavar deon pegoulz e c'hoarvezo an traouse a petra war sin eus da zon e digez hag eus ar fin ar bet. Jesus a respontas deo, diwalit na zeufet den do toella. Ra karz a zeuio din dan maon o en ul lavarout, me eo ar Messias. Hag e toelin karz a dut. Klevout ar efot komz eus brezelioù hag eus brut brezelioù. Diwalit na spantit ket o vea mardan kemense c'hoarvezout. Men ne vo ket c'hoaz ar fin. Rak sevel a raio broad en e broad, ar oan tellez en e bro an tellez. Hag e vezo e ler peller, naon e gesioù, a krenioù douar. Kemense ne vo nemet pen kenta ar gwentrou.
Roet e vefot neuze d'ar vorevien, a laket d'ar marou, a kaset e vefot gant an ol vroadou en abeg d'amano. Neuze ive kalz a gwezo. En em werza hag en em gasa da rein an el re a real, kalz a fars profedet a savo hag a duello kalz a dut. A drem a vo kresket ar faragriez e yennaio 40 ul loden vraz a dut. Met an nignaz ar c'ho start beteg an diwez, hennez a vo sarvet. Hag em banet evo an avielman eus ar ouantellez dere ar bet a bez, da vea un testenid an ol vroadou, a neuze e teuio ar fin. Pa wel fod eta an eus adur hag ar vantre digez en eus komzet an eo ar profet Daniel, ordenel l'er santel, ra gompreno an den alen, neuze arde a vo e Judea, ra dechin d'Armeneziou, hag an nini a vo var leur doen, ra na zisken noket da gerchad ar pez en neuze ne di, hag an nini a vo parkeier, ra na zistroioket var egiz da gerchad e mantel. Malos d'ar groagez a vo tougen pe o vaga en deveziouse, pedi devit no poket da derchou d'ar gouan, nag un dei sabat. Rag neuze e vo ken bras trubul, ma neus ket bet e bar a ba oe pen kentar bet betek brema. An a vo biken ken. A mar ne vefe ket beiret an deziouse, ne vefe savet et den ebet, met en abeg d'ar dezibabet e vo beiret an deziouse. Neuze mar lavar deoc'h unan benag, ammam mar messias pe, azema, na gredit ket. Rak sever a raio fars Christet, a fars profedet. A gober e rain sin nou braz, a burzudou gwez da duella a rezibabet zoken, mar gelfe sebea. Setu, roed em eus kemenadur deoc'h, mar lavarder deoc'h eta, setu gwell lec'hemman, nit ket ermez. Setu el lec'hiokus, na gredit ket. Rag evel ma tarz ul luc'heden eus ar saviol, a ma part betteg ar c'huziol, evel se vo donne digez an den. E kemen lech ma ve ar c'horf marou, eno en em vod ar bulturet. Rag tal goude trubul an deziouse et tavallaio an heol, ne roio mui al loar esklerigen, e kouezo ar stere deus an nao, hag e vo disko gellet galou degesio an nao. Neuze en em ziskouezo en nao sin mabanden, a golver yadou an douar, al losko gwelvanou, a gwelout a rain mabanden o ton var gwabrenou an nao gant galoud a klot bras. A kas a raio e eilet gant son vraz un drompilh, a dastum a rain e zibabidi eus ar pevar avel, eus eil pen an nao de gile. Digant ar oen figez, deskid ar gentelma. Kerken na mat teuez kourou da vea tener hag e delioù da ziwan, e c'houzoc'h emman tost an nan. Evel se, pa wel fod an ol drause, gouvezi emman tost et tal an nor. E gwirionne mel lavar deoc'h, ne dremeno ket ar rumatudman, ken na vo c'hoarvezet an ol drause. An neo hag an douar a dremeno, ma c'homzoù me avad ne dremenin ket. Met evit ar pez a sel ouz an dei hag an eur, inni ebet no an nao, nag e led an nao, nag ar map, inni ebet nemet an tad e un an pen. Evel ma voen dezioù noe, evel se evo ive don e digez mab an den. Rag en dezioù ar rog an dour beus e veze an dud o tebri, o c'heva, o timezi potre da mechet. Beteg ma zantreas noe en arch. Hag an dud ne oez jon netra beteg ma teuaz an dour beus, o c'hassaz ol gantan. Evel se evo ive don e digez mab an den. Neuze eus daouzen a vo er park evo kemeret unan a lezet e gile. Eus diouvouez a vo valla gant ar vreo evo kemeret unan a lezet e ben. Beilit eta peguer nouzoc'h ket pegoulz et leo mestr don en dro. Komprenit mat kemenma, ma ouije ar pentiegez da beder eus an nons et le don a ler e veil jemad a ne lez jeket da doula e di. Rag se bezit prest c'huive, rag dan eur na zonjit ket e teuio mab an den. Piou eta ar servijeur fea la fur a zo bet laket gant e verstr var dud e di da rannad eo boued e koulz. E vurus ar servijeur se a vo kavet gant e vestr pas istroio o c'hober de verse. E gwirionne me lavar deoc'h, lakad a raio an nea e pen e hol vadou.
Met mar deor serviger fall o lavardu den galon, dale a zo gant ma mestr, a mar nem laka da skei gant e gumpanionet, da zebri a da eva gant ar vezverien, et tistroio mestr ar serviger sedan dein neman ket o hortos, a dan eur na wart ket an ei. En em zistran a raio du tan, hag e roio de an lod e touez ar bil pousset. En no e vo ar gwelvan, hag ar skrignatek den. Echuom gant ur beden evit Breizh. Breizis, kwezom d'an daoulin hag eb fall galoni. Pedom Jesus da gemer true eus ur broni. Breizh diskardet ur pillet ne beutoc'h askedo. Varodou ar c'hornawag na dinva al evezo. Breizis, pedom a galon, ma voat savet Breizh, en e c'herd evel gwechal, gant e yez hag e fei, eb fei kristen er broioun e c'hell be a urz ebet, eb brezoneg, ken nebet ne c'hell be a Breizh ebet.